Oke okay guys, welcome back ke my YouTube channel. Hari ini aku mau ngeliat MV debut solonya dari Park Boom. Setelah sekian lama, setelah dia hiatus panjang untuk perawatan kesehatannya dan yang lainnya itu. Dan setelah 21 bubar, aku adalah Blackjack. Dan di sini Park Boom itu comeback nya sama Sandara. Oh my god, itu adalah bias aku, Dara adalah bias aku, dan Park Boom itu bias aku yang kedua. So ini bener-bener aku tungguin banget karena kayak udah lama banget mereka itu gak ada kabar, udah gak ada yang comeback-comeback lagi. Dan akhirnya Park Boom menghibur hatiku yang sedih ini, yang telah menanti 21 comeback tapi gak bakal pernah comeback lagi gitu loh. Oke, sekarang Park Boom akan menghiasi kanganku, rinduku terhadap 21. Aku langsung lihat aja MV-nya. Aku kira Park Boom itu masih di YG, ternyata dia udah keluar dan pindah agensi. Cantik banget seriusan Park Boom itu. Judulnya apa sih tadi? Spring. Ya, kayak punyanya Wanawan lagi. Semuanya aja aku hubungin sama Wanawan. Ya udahlah ya, kan sama-sama ini udah bubar. Lagunya bagus seriusan. Darahnya mana? Masih belum. Ah, suaranya bagus aja. Merinding. Ah, merinding. Aku berharap dia menang awardnya. Menang apapun itu, dia cepet bisa dapet piala. Ini karena translatornya Hangul, jadi aku kurang tahu. Akhirnya Dara muncul. Ini lagunya sedih. Ah, merinding. Gak kuat. Wah. Ini ada bahasa Indonesia ya. Lagunya sedih sumpah. Lagunya Park Boom emang selalu slow-slow mellow gitu sih. Siapa ya? Dara gitu. Kayak bukan Dara. Dressnya tuh kayak dress nikah nih yang ini.
Oh, sandaranya dikit banget ya di sini. Ya sih, namanya lagu Park Bom bukan sandara. Jadi ya it's okay aja kalau sandaranya dikit. Jadi kangen banget sama 2NE1 ini walaupun cuma dua member aja. Ya lumayan lah menghibur rasa kangen terhadap 2NE1. Lagu Park Bom bagus sih. Lagu dia bagus. Kayak sedih, sedih gitu. Ada air netes sedikit. Mungkin terlalu mendalami mungkin atau gimana, nggak tahu lah. Ya intinya aku sangat mendukung debutnya Park Bom ini karena aku adalah seorang Blackjack dan sekarang Park Bom punya nama fandom yaitu Boom apa ya, aku lupa, aku waktu itu sekilas baca doang tapi aku nggak dimasukin kotak gitu, jadi ya lupa. Tapi aku termasuk mereka karena aku masih Blackjack dan pasti aku mendukung per membernya kayak One on One. Aku mendukung semua member, so aku suka banget sama lagunya Park Bom walaupun tadi aku nggak bisa komen apa-apa karena emang kan lagunya slow banget tuh, jadi ya bingung mau komen apa juga. Boom sama Boom, wah judul sama nama dia sama, jadi I love so much to her song. Jadi aku suka banget sama lagunya Park Bom, debutnya pertama dia, dan aku akan menunggu debut selanjutnya dan albumnya aku gak beli. Maybe aku beli, karena itu akan menjadi first albumnya 2NE1. Ya aku masih menganggapnya 2NE1 walaupun udah bubar, I don't care about that. Bubar ya bubar, tapi aku tetap menganggap mereka 2NE1 seperti aku menganggap One on One, ya One on One gitu lah. Jadi ya dia dia me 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 apa ya, nggak tahu. Oh, dia mengobati rasa rinduku terhadap 2NE1. I love her so much. Jadi thank you buat Park Bom udah debut walaupun Dara nggak debut-debut dan si Al nggak debut-debut, itu YG tolong YG suaraku. Jadi, I love so much untuk comeback-nya Park Bom ini. Jadi, jangan lupa subscribe, comment, and like. Thank you udah nonton juga. Dadah!